Diyabete iyi gelen doğal kürler. Diyabet, vücudun gerekli insülini üretememesi veya üretilmiş insülini etkin biçimde kullanamaması durumunda görülen bir sağlık sorunudur. İnsülin hormonu pankreas tarafından üretilir. İnsülin, kanda bulunan şekerin enerjiye dönüşmesini sağlar. Ayrıca daha sonra kullanılmak üzere enerjinin kaslar, yağ hücreleri ve karaciğerde saklanmasına yardımcı olur. Yemekten sonra kan şekeri yani glikoz seviyesi artar. Glikoz arttığında pankreas harekete geçer ve insülin salgılar. Kan yoluyla vücuda dağılan insülin, belli bazı hücrelere açılmalarını ve insülin girişine izin vermelerini söyler. Hücreler aldıkları insülini enerjiye çevirir veya gelecekte kullanılmak üzere saklar. İnsülin olmadan beden glikozu enerjiye dönüştüremez ve glikoz kandan hücrelere geçemez. Yaygın kanaatin aksine tip 2 diyabet tamamen tedavi edilebilen bir sağlık sorunudur. Tip 2 diyabet hastaları ilaç ve insülin iğnelerine yönelmeden öncelikle kesinlikle doğal yöntemlere başvurmalıdır. Doğru beslenme ve düzenli hafif egzersizle diyabeti kontrol altına alabilirsiniz. Ayrıca şimdi vereceğimiz Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun önerdiği kürler de diyabeti kontrol altına almanıza yardımcı olacaktır. 1. Çörek otu kürü. 3 çay kaşığı çörek otunu havanda ezerek 1 yemek kaşığı yoğurtla tüketin. Bu karışımı sabah akşam günde 2 kez tüketin. En az 15 gün, en fazla 1 ay boyunca bu kürü uygulayın. 2. Beyaz lahana kürü. Yarım litre su kaynatın. 5 adet lahana yaprağını kaynar suya atın ve kısık ateşte ağzını kapatarak 15 dakika haşlayın. Tatlandırıcı olarak kesinlikle içerisine herhangi bir madde eklemeyin. Haşladıktan sonra süzün. Bu suyu soğuk olarak sabah ve akşam günde 2 kez 1 su bardağı için. Kürü her gün taze olarak tüketmeniz gerekmektedir. 3. Sinirli otu çayı. 1 su bardağı suyun içine 1 tutam sinirli ot ilave edin. 3 dakika kadar kaynatın. Ardından ocağın altını kapatın ve ılınmaya bırakın. Süzdükten sonra tüketmeye hazırdır. Akşam yemeklerinden 2 saat sonra ılık olarak içebilirsiniz. 4. Susam yağı kürü. Sabah akşam günde 2 kere aç karnına susam yağı için. Bu kür gizli şekeri tedavi eder ve kan şekerini kontrol altına alır. Ayrıca yüksek kolesterol ve yüksek trigliseride karşı da faydalıdır. Şifabul ailesiyle fikir paylaşımında bulunmak ister misiniz? Denediğiniz kürlerden aldığınız sonuçları yorumlar kısmına yazın. En faydalı kürleri birlikte seçelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifabul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.